Bienvenidos amigos a un nuevo video del canal, yo soy Vegeta Cuarto, espero que les guste y sin nada más que decir comencemos. El título de este capítulo es, Dos gigantes cara a cara. Bueno, ¿qué hacen en sus vidas? Yo soy PDG, me siento detrás de un escritorio. A veces despido a gente. A veces finjo que leo un informe. Yo paso mucho tiempo buscando a mi secretaría. Jajaja, pero este es un acosador y lo dice, así como sin nada. ¿Y tú? Yo reconstruyo la tierra entera. Doy comida a gente que lo ha perdido todo. Intento hacer que el mundo sea un lugar mejor. Ah. ¿Qué? Sin comentarios. Llévanos a casa. ¿No esperaban hasta el final del torneo? ¿No quieren que curemos a vuestros heridos? No dejaremos que nos sigan humillando. Nos vamos también. ¿Qué? Pero has ganado tu combate. No llegaría muy lejos, estoy seguro que voy a perder. Anunciamos el abandono de todo el universo 10. Pan gana por abandono. Ahora Kakaroto del universo 13 contra Kat del universo 6. Bien, esto acabará pronto. En la ronda siguiente tengo a la pequeña, no será muy difícil. Y después ese tal Trunks Vegeta. Espero que no sea tan fuerte como en mi universo. Vamos, vamos. Esas idiotas me ponen muy nerviosa. Ya las mataremos al volver a nuestro universo. Ay. Pero, esta gravedad es 10 veces más fuerte. A nadie parecía que le afectara. Hello Moat. Voy a usar todo mi poder. Ah. ¿Pero quién demonios se cree que es? Ya haré como mi yo del universo 18. No está nada mal. No le ha hecho ningún daño, sabes esconder muy bien tu energía. Pero, no se debe confiar solo en la energía. Maldita sea, no utiliza ni la centésima parte de fuerza. Así no ganaré nunca, no quería usarlo, pero, ataque de feromonas. ¿Qué es esta cosa? Mi bello guerrero. Qué guapa. Deberías perder para complacerme, tío bueno, anuncia tu abandono. Te amo. Quiero un hijo tuyo. ¿Qué? Vendrás conmigo a mi universo. Ahora ve al espacio número 13. Vale, pero primero abandona. Silencio. Haz lo que te digo, mujer. Vete a la mierda, no lo haré, ni lo sueñes. He dicho silencio. ¿Está loco? Abandono. He dicho que abandono. Si le sigues golpeando, te eliminarán, o peor, nos echarán a los 4. Vegeta. En cuanto a ti te lo pensarás 2 veces antes de provocar un perturbado. ¿Un perturbado? Por abandono, Kakaroto es el vencedor. Por favor dejen el ring para ser del universo 17 contra Dabura del universo 11. Ah, por fin. Este torneo empezaba a ser muy aburrido, nunca estoy en el ring. Pero al menos, hay muchos adversarios prometedores. Vale. Primero, machaco a Trunks. Tú no. Insecto. Después, tengo al ganador entre Pan y el otro Kakaroto. Pan pierde tu próximo combate. Hazme un favor. ¿Qué? Si no lo haces, seré yo quien te golpee. Pero eso es una amenaza. No, es el azar de las rondas. Papá. Vegeta, no molestes a Pan, por favor. Voy a demostrarle a todo el mundo que es un verdadero demonio. Interesante. Mierda.
Jajaja. ¿Te lo has creído? ¿Qué reflejos? Es fuerte. Lo mismo digo, en realidad, quizás seas el combatiente más fuerte que jamás haya encontrado. Pues claro que soy el más fuerte. Soy el rey del mundo de los demonios. ¿No ha mejorado? No tiene el mismo poder que tenía al empezar el Cell. Todos sabemos que es imposible que no haya mejorado en 27 años. El poder de Dabura también es idéntico. En Dabura es normal, no parece ser de los que suelen entrenarse, como Freezer y su familia. 1. ¿Qué desgaste de energía? A ver si esquivas esto. Pero eso es mi técnica. Es rápido. Demasiado fácil. Hayoken. Es el golpe de sol, la táctica de Tenshinhan. Mis ojos. No puede ser. Muere. ¿Solo eres capaz de atacar por la espalda? ¿Qué? De todas formas, no podrás matarme con Con el cuerpo medio corto y sin un brazo, ya has perdido. ¿Qué decías? ¿Qué? Hasta aquí el video, amigos. Estaré subiendo la siguiente parte muy pronto. Deja tu like y suscríbete.